Tere taas kõikidele vaatajatele, Kristjan Kümme taas kord siin ja täna on 9. oktoober 2017 ja õht on juba päris hiline, kell on 6:30 ja nagu te näha võite, siis maailm on jätkuvalt alles. Ütleme nii, et maailm ei lõppend ära ja maailm ei lõppe ka ära ja nii edasi ja nii edasi. Aga kuna täna on esmaspäev, siis mul on tänasest puhkus, mis on väga tore, nädal aega puhkust. Päris okei, väga rohkem ei viitsigi olla. Nagu te näha võite, siis taimedel ei lähe just kõige paremini. Üks nendest on jumala pruuniks läinud, põhimõtteliselt ära kuivand. Teine see vastu kasvab aga väga jõudselt ja tundub, et sellega ei ole mingeid probleeme. Aga ilmselt ühe peame varsti välja viskama. Ja noh, ega midagi teha ei ole. Paraku taimed lähevad välja arvestades, et mul ei ole tingimused siin just kõige paremad. Arvestades seda, et meil köetakse, siis jah. Mida veel? Minu see automaatika kastmissüsteem jätkuvalt toimib ilusti. Ja muutsin natukene seda süsteemi. Panin siia reguleeritava kiirusega mootorid nüüd. Või pumbad ja tegelikult seda just kui väga vaja ei ole, aga toimib päris hästi. Nii, mis veel ma üritaks valgust näidata, aga ma ei saa. Eelmine nädal ostsin endale uue läpakan, aga see ei ole uus, see on kasutatud ja suhteliselt vana asi Fujitsu Siemens Lifebook. Core 2 tuba protsessoriga. Tal on olemas Bluetooth ja Wi-Fi ja kõik mida vaja on. Kasutab Windows 7, 3 GB RAM-i. Põhimõtteliselt selle töö jaoks, mida mina kasutan, täiesti okei. Mul on siin Wolfenstein peal ja Diablo ja minu programmid, millega ma muidugi programmeerin. Peaks olema siin otsime Siemens ja peaks mul olema Logosoft siin peal küll ja nii versioon 7 kui versioon 8 lisaks ja kusjuures toimib päris hästi, maal saan ilusti netti kasutada läbi telefoni küll, aga net toimib päris hästi, videod on täiesti vaadatavad normaalse kvaliteediga. Väga palju mul probleem ei ole. Ma panin siia ka selle SATA hubi panin siia otsa. Sest ma tegin natuke kõvaketastes korrektuure. Ossin ka toki siia alla. See tok vist maksis kas 10 senti. Ja kuskil peaks mul teine tok olema, mis oli 50 senti äkki vist. Nii et ühesõnaga saatmiskulu läks rohkem maksma kui jah. Kui need ise kokku. Nagu te näha võite, siis kõvakettaid on päris palju. Ja ma täna tellisin lausa kaks tükki juurde, sest kogu andmemaht ei mahu enam väga ära ja läheb natuke kitsaks. Nii et, jah. Lisaks ostsin ühe mängu. Ma olen Diablo seeria suur fan suht. Ja Diablo 2 on mul olemas. Ja nüüd on ka Diablo 3, mis on PS4 peal loomulikult. Ja ütleme ausalt, esimene act on läbi mul ja täna hommikul alustasin teist. Väga midagi seal ei teinud. Ilmselt selle video lõppu panen ma juurde ka mingid klipid sealt mängust võibolla. Vaatame. Ja põhimõtteliselt jah, päris äge mäng tegelikult mulle meeldib ja igati normaalne ost. Ei midagi väga soovida ei jäta ja ühesõnaga suht normaalne ja suht hea hinnaga ka sain. Nagu te teate, siis ma tegin enda videotele ka uusi introsid siin vahepeal, mis kukkusid välja nii nagu nad kukkusid. Midagi väga super hüper ägedat ei ole ilmselt, aga noh, parem ikka kui mitte midagi. Jätkuvalt, kes tahab kaktuseid saada,
tulgu põhimõtteliselt järgi või andku teada , kui tahetakse . sest terve see kast peab tänase või mitte tänase päeva jooksul , aga selle aasta jooksul siit kaduma . mitte sellepärast , et mul käest tahaks ära visata , vaid sellepärast , et mul lihtsalt ei ole endal ruumi varsti . ja kui ma nendest lahti ei saa , siis ma panen nad talveks kasvuhoonesse , tõmbame katteloori peale ja katsetame , kas nad peavad väljas kasvuhoones talvele vastu . palm kasvab ilusti ja põhimõtteliselt sellega ei ole kõik . Lähme keldrisse ja vaatame , mida vahvat ma veel juurde muretsesin . Ja lisaks on mul praegu tellimused 2 2-terabaidist kõvaketast , siis ma muretsesin kõvaketastele karpe ka , et oleks neid natuke parem hoiustada . ja ühe mälupulgaga muretsesin juurde . ja ühe mälupulga tellisin veel juurde , sest mälupulke on vähe , ikka veel . nii et jah , aga lähme keldrisse ja vaatame , mis seal toimub . nii , oleme keldris ja nagu te näha võite , siis ega keldris suurt midagi muutunud ei ole , panin mõned konksud üles , et oleks pakkisin natukene lihtsam üles panna . Tegin natukene ka seda mõttetut masinat , ehitasin edasi . Tegin mõned vidinad siia tagumisse otsa ja põhimõtteliselt nii ongi . et jah . lihtsalt mingi väike asi , ilmselt ma seda veel puhkuse aja jooksul natukene tuunin veel . sellel pole absoluutselt mitte mingit mõtet , see põhimõtteliselt ei tee mitte midagi ja lihtsalt jah , nagu keemiakatse , tegelikult mitte keemiakatse , vaid väike keemia , mis siin on , see vasksulfaat äkki , jah , peaks olema seal . aga too pole üldse oluline , parandasin natukene ka autot . nüüd töötab natuke paremini , üks jupp tuleb siiski veel . ja ma loodan , et siis saab asja korda . Muretsesin natuke voolikust juurde . Lihtsalt igaks juhuks , äkki läheb vaja , no ilmselt läheb vaja . ja vaatame , mida me , raudselt läheb kuhugi pumba külge või midagi . siis ostapunktides sain mõned sellised vahvad asjad . Need on päris head , painduvad igatepidi ja neid ma ilmselt kasutan mõnes oma automaatses potikastmissüsteemis võib-olla . vaatame , siis ma ostsin veel juurde mõned solenoid klapid . nüüd on neid kokku 4 ja 2 tükki on siin 220-voldised , need kaks , ja see on 12-voldine ja need lähevad kuni 1 megapaskalini välja ja see on 0,8 . nii , siis muretsesin ka ühe kõrgsurvepumba , mis läheb kuni 8 megapaskalini välja , 5 liitrit minutis , 60 vatti ja töötab 12 voldi pealt , mis ei ole väga paha . lisaks ta hoiab ise automaatselt rõhku ja lülitab ennast rõhu saavutades välja . nii , jah , ja tal on ühendused ka siin olemas täiesti . ja see peaks sissevõtt olema ja see peaks väljaviimine olema . see oli 27 euri äkki vist , midagi sinnakanti . ja siis muretsesin veel mõned nipet-näpet asjad , natukene laagreid , mille keskmine läbimõõt on 8 millimeetrit . 4 tükki selliseid pukke . ja 4 tükki siis ka selliseid . kunagi ei tea , kuna võib neid vaja minna ja ilmselt mul läheb neid kunagi vaja , sest mul on siin varasemalt ostetud ka neid juba . ja siin on üks selline rauakene , mis on keermega , nii et ilmselt ma ka seda kasutan kunagi , teen mingi huvitava asja . ja siis ma muretsesin 2 voltmeetrit , mis on paneeli indikaatoritena põhimõtteliselt kasutuses . üks on roheline ja üks on kollane . Pole neid testinud veel , ei tea , kui hästi need toimivad , loodame , et väga hullu ei ole nendega . ja kuna nad lähevad paneelile , siis ma saan need põhimõtteliselt kasvõi siia panna või ükskõik kuhu mujale , näiteks sinna . nii et jah , 2 tükki seda ja
põhimõtteliselt need olidki kogu minu ostud siiamaani. Lisaks nüüd lähipäevadel peaks juurde tulema, nagu ma ütlesin, arvutikraami peaks juurde tulema, 4 terabaiti andmemahtu peaks tulema juurde. Siis lisaks mõned karbid, nagu ma mainisin, ja mälupulk. Lisaks tuleb, nii mis meil tuleb, meil tuleb mingi 100 kleepsu, mingid erinevaid, et noid ma saan igale poole, siis pannaks auto peale või kuugi. Siis, mis meil veel tuleb? Meil tuleb, ma ei teagi, mis meil tuleb. Meil tuleb igasugused asju. Mõned sellised kilbid tulevad, üks valgusandur ja põhimõtteliselt ongi kõik. Ma ilmselt muretsen või võibolla kui hästi läheb siis ühe kontrolleri juurde, mida mul siin veel ei ole, mis on natuke teistsugune. Ja põhimõtteliselt, jah, nagu te mäna võite, siis ikkutada voolumõtsjat ei ole siin taga otsas, nii et kunagi peab sellega sinna panema. Aga nii see ongi. Ja et ega midagi muud ei ole. Ma noodin nüüd lähipäevadel oma puhkust. Vaatame, äkki mõnel päeval saame teha mingi unboximise. Võibolla saab ka mingi autovideo teha. Eks me vaatame. Nii et teile vaatamast. Likeige, kommenteerige, subscribeige, jagage neid videosid ka teistega. Ja kohtume juba järgmisel korral. Tšau!